Mortus de Sètimu fillu aciapau in Nuxis. At iscoviau Igor Diana, su fillu de bintot'annus de duas personis bocias in domu issoru in Sètimu. Notesta dd'at ascurtau su magistrau in s'uspidali de Igrèsias, innui dd'ant arrecoverau a pustis chi s'est fertu candu dd'ant aciapau carabineris e politzia. Su giòvunu, arrestau cun s'imputu de intentu de morti contras a is fortzas de s'òrdini, at iscoviau de ai bociu a su babbu e a sa mamma, Custu cantu bessiu de una cunferèntzia po s'imprenta tenta in questura de Casteddu. Sa fuida de su piciocheddu est durada trintacinc'oras, sa noti de sa strossa, intre domìnigu e lunis, su giòvunu si fiat fuiu armau cun sa vetura de su babbu. Dd'at agatau un'elicòteru de is carabineris in làcanas de Nuxis, innui sa famìlia teniat una domu. Mortus a infrusada, duncas, Giuseppi Diana, sessantaset'annus, e Lutziana Corongiu, sessantadus, cun d'unas cantu stocadas de guateddu in sa domu de Sètimu. Diana at iscoviau is duas mortis, po immoi ddu at reserbu asuba 'e cantu acontèssiu e cumenti. Eurallumina, atòbiu in Regioni. Su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru at atobiau arisera mengianu in Casteddu sa rapresentàntzia sindacali de Eurallumina, paris a is assessoras po sa defensa de s'ambienti Donatella Spano e de s'indùstria Maria Grazia Piras, a su coordinadori de su Pranu Sulcis Tore Cherchi e a s'amministradori de s'ex provìntzia de Carbònia Igrèsias Giorgi Sanna. Frantziscu Pigliaru at arrepìtiu chi est arrexonendi cun Palàtziu Chigi e a dònnia livellu de guvernu e is traballadoris ant arreconnotu s'aficu spartu de sa Regioni. In s'ora de s'atòbiu ant fueddau de is fainas cumprias po torrai a oberri su stabilimentu de Portuvesme guvernau de sa multinatzionali Rusal. Ant acrarau finas is bisuras tènnicas de su caminu conca a is permissus, disponibilidadi manna po arrexonai cun s'azienda po parti de is assessoraus de sa defensa de s'ambienti chi at assegurau s'intentu suu de sighì fendi is cosas a s'ora e chi, is dis passaus, at donau a sa Rusal tres mesis de tempus in prus po cuncordai su paperi de is investimentus cumplessivus, unus centunoranta milionis de eurus. Sa rapresentàntzia sindacali de Eurallumina, traballadoris e traballadoras, faint scì chi ant abarrai a ogus bene obertus in dònnia passàgiu chi abarrat po cumprì cun s'intentu a pustis de annus de batallas e sacrifìtzius. Bugerru, arrisgu mari atoscau, àcua crara e arena indorada, custa sa bisura chi sa Sardigna trasmitit a is turistas, paris a arrenconis ispantosus po is bagàntzias issoru. Sa cunsinna de is banderas asulas, arreconnoscimentu internatzionali de sa Fundatzioni po s'educatzioni ambientali a unus cantu tzentrus costerus, tzertificat chi sa calidadi de s'àcua in Sardigna est sena rivalis. Pecau chi is plàgias de no trastigiai po perunu motivu ddas apant calificadas che scassas e in mesu ddu apat su tretu 'e mari intre Flùmini Mannu e Bugerru. Su cabu grupu regionali de s'UDC Giuanni Luisu Rubiu perou pedit craresa asuba 'e sa classificada de is plàgias e asuba 'e is entis cumpetentis. E a chi est sempri, narat su polìticu, chi at a presentai un'interpellàntzia po pediri craresa in meritu a sa manera impreada po controllai s'àcua, immoi chi est acanta 'e cumentzai sa temporada beranili e ndi bogat unu muntoni de dudas. Polèmicas meda, sinnaladas e pedidas de acrarada est chi at fatu s'anàlisi. Una situatzioni giai denuntziada unas cantu annus candu ddoi fiat stètiu s'agitòriu po s'àcua de bassa scarrigada in sa costera. Is traballus fatus però ant scabùlliu su perìgulu, serrat Rubiu. Millu poita tocat a nci imboddicai sa Regioni. Tocat a pedì a is istitutzionis cumpetentis in matèria ambientali de spricai su fatu. No boleus chi cun custas anàlisi si nci ghetit a s'àliga su traballu de unu muntoni de operadoris turìsticus in sa costera sulcitana. Noti de is museus in Santu Antiogu. In ocasioni de sa Noti Europea de is Museus duamilla e sexi, sàbudu bintunu de su mese maju, su Museu Archeològicu Ferrucciu Barreca de Santu Antiogu at abarrai obertu de is otu a mesunoti po permiti sa bisita a su museu e a sa mostra asuba 'e Santu Antiogu.